Saludos, aquí estamos en el desierto de Mojave y es temporada de lluvias. Miren cómo se ve el paisaje. Temporada de lluvia aquí en el desierto de Mojave. Hace 6 meses por aquí pasamos y estaba la temperatura pero súper caliente, y hoy está fresca, muy delicioso este clima. Ahí vemos que es la espada española, creo le llaman el Joshua Tree. Aquí vinimos a apreciar un ratito el paisaje en el famosísimo desierto de Mojave.